She's near Father Tubing. Research person. DMU wui katamnaobing. Ringrap zikahaiya, nathum saikorali iwui kala Tangkhul Literature Society wui meaning akha sāda salam mida lei. Shāda leila. Rimeithuida TKL, DMU phungkubingli iwui ningkashi mida lei. Nathumna ningsanglāk eina hikathā angrānaiye, kasem hi theilaga, ringphānaiye yang, ringphālāke. Ilila sharuk khuimilu da rākahāng tharan, iva school ojāne, yang athum chi correction sāmihaoke, iva education department li kazangne, school li ojā sāda khaleine. Chieina ina khi rāmatuimira da ina ngahānkāye. Kha Tangkhul tuiwuili research kasā akha sāhaokida, nawui theikakhui, tamkakhui chithā, ithumli rākatomilu, share sāmilu kajiwui vang ili rānganingda khaleine. Experience la maleimane, thālala, thāda iwui theikakhui, tamkakhui teomeikha share sāke. Tangkhul subject hi nathum kayākhana high school li, higher secondary li tamkakhala pāngthangmikila? Chungkha zangda lei, ringphāye. Aruirui hi, aruihon hi Tangkhul subject hi tamda khalei katamnao hi mashing suitāda lei. Achākum class 12 porikha kathā hi katamnao thingkha kanai khana thāi. Achakumva sāshini makān, sāshini teokha lānglaga thāi chang. Khiwui vang eina Tangkhul subject hi makhuingaithukhala maram leisāra yang. Ukhrulli tao leida khalei katamnaobing kaikhali ngahān tharan, ayarli naoda lairik vātamlakha, shepshi tui hi mathāmeida tui theilaga vātamshap khavai da ngahānkāda lei yang, khiwui vang Tangkhul subject makhuithukhala da. Kaikhanava Tangkhul subject hi sakmai dala hānga. Kaikainava mark score sāshinai da ngahānkāda lei yang. Himang maningmane. Tangkhul tui hi khisāda tamsārakhala, matuithei kha shaphaira kajiwui kaphaningla leipapamda lei. Tangkhul tui tamlala ot samphangki kajila maning, yang otpam samphangki kajila maning chiwui ningphaning lei. Thāda matuithei kha ina shapmeiya kajiwui. Arui naongarāmang maningla avā avānala tarākha phaninga. Hi ithumna ina hāngkhangai panava, arui i ringphānai nashiwui DMU li haophok kahai, chang MU lila approve sāmi kahaine, chinava Tangkhul Literature Society kashina, khikhala, yongkhui jine chang. Ara chiwui sili ashi hipai hi colleges bingli tampai khavai da ojābing phokhavai leida lei. Hi MIL hi tamphok haira, hiwui hina khare pheikarne. Kakhane pheikarnava elective, athang ithum zekla elective vao kachi chang va, pheikar pi vao kachi. Department akha shothuihai, jiakhava, opportunity tarākha lei. Katamnaobingli hāngkhangai chang, Tangkhulli tamhailaga i khi sāurakhala, i khi sāvairakhala machihaisei. Aruiwui department leihaira, nana hiwui pongli research sāngaida leiakha, nashanwui culture wui maramli tamngaida leiakha, hiwui ojāla sāngaida leiakha, chang. Aruiva hi akhali shohaiakhava university khangateili chang, Delhi University li, arui hiliva MU li yanglu. Mizo department leida lei, Korean department eina dongshokda lei. Khisāda ishi Tangkhulwui mashopaiki da chang department khangateilila vāshopai. Ishiwui Ishiwui tungli leihaina, ithum khalattala hotnā kajina. Mi kateina rāsāmi kaji maningmana, masāmiranmana, ithum khalattana reisang sā kajina. Aruiwui ram khangatei, ithumwui Imphalli leida khalei ya. Imphalli leida khalei katā, hili school lila, higher secondary lila, Tangkhul subject hi khuida khalei matheimana. Tamda khalei matheimana, ojāla maleipapamana. Thāda kathāva leisāra, ashiva hikathā hi, thā ithum tamkhui kajina, chang athum eina tamkhuiran chi. Athum hotnākhui theilāka, ngararkhuishapa. Ithum hili leida khalei tampakli ishi kayākha leida leiya, chieina ithumlila, ithumwui schools binglila, ithumwui tui hi tammilu, shomilu, ojā ngavāmilu da tānkhuiya. Kha ishiva chi masāthuihaida yang maleilākmana. Private school kaikhali ina theiva Little Flower kathā hiva ojāva maleimana. Khava katamnao china khuingaida lei, khava akhalattana khuiya chang, ana akhalattana hotnāra, ithumli rāya, class kakhuimilu chi, chikathā chi lei. Khava arava hi, hithāda leihaokida ithumna hili leida khalei katamnaobing hina Tangkhul tui hi kali matuida lei, kali tamkhuida lei, jiakhava Sunday school li, ya. Arui ithum Bible kapā, khokharumla, eina khanganā samkaphang, laa kasā samkaphang hi maningla, khangatei maleimana, Imphalli ina hāngda khalei, Imphalli pamda khaleibing hi hāngko. Kha ramlila ngashan ma, ngashan ungkhava chang ithum. Shabai ning maolaga hāngsāka, ramshongla tarākha makateimana. School li subject sāda pamda khalei, subject sāda off sāda khaleibingla, hapta akhali period kathum mati hi katamna, hi rāngarumna, besides aruiwui Sunday school li tamda khalei, church li, church wui activities bing maningla. Aruiva ithumna ram khongnaibingli ngashan khayang, athumva kachichā ramtuili saklāk eina khuiya. Ithumwui ram naimeithuida leida khalei, Meitei ranu, arui athum hāngda, Thadou kathā ranu, ithum Nagawui chachur khuila, chipapamei. Shimlila, kachichā ramtui leida, athang ithum speakers bingla tarākha ngaira ithum ramlila. Worshimlila, school lila, kachichā ramtui eina chishumi. Ithum hiva government school maningla, private school hiva English medium eina chishumi. Chieina aruiwui yarui kazipbingla, kachichā ramtui eina matuida lei, lairik kalupi chilala, kachichā ramtui eina kaluiya. Hithāda kachichā ramtuiwui aman kasā, naongarāli, mipatli, ningli shapmihai, ningsangmihai. Ithumnala hithāda, athum hithāda sāsi jiva, Tangkhulbingla reisālāk haira khi. Khalattana, i khalattana reisangki kaji, mi kateina marāsāmipaimana, marāsāmiranmana. Chieina katamnaobingli, imaram katamnaobingli, imaram tui hi tamkhavai katomilāksa, kaji hāngngailāk haowa. Tangkhul tui hi reisang ngasaksa jiakha apai eina, chi, angayung eina mashungkhuiki kajina chang. Angayung jihaiakha akhonbing, tuipā kaseng, tuipeng kaseng, hikathā hili hāngda khaleina. Hi rimeithuida mashungkhuisa. Atui akhawui zat avat, ya? Varivarawui hāngkhalei, chili tuiran hoi, athang tuiran chi khikhala hāngkhalei, grammar li hāngkhalei, paimeithuida jang, paimeithuida khalei grammar li hāng. Then tui akhali samkaphang vowel, eina consonant wui akhonbing chi phākashok. Chieina imaram tui kathāliva tonal language sāhaokida, khonyuila sāda tone la zangra, akhonbing chi ngarumlaga syllable, kala tuipā semkakā, tuipā akhali tuinap rākazang, tuipā rākhanang. Tuipābingli ngarumlaga phākhamei tuipā, kala tuipeng kasem. Tuipeng ngarumlaga tuikhur kasem. Katonga hiwui maramli katam chili tuiyan hoi. Tuiyanna tuiyonda matuida khalei, mashungda matuida khalei, shichinda khalei phongmiya. Mi kaikhanava Tangkhul tui hi tuiyanna vāla da ngahānlei. Atui leida khalei saikora yang katonga tuiyan makhalei. Tui akha eina akha ngateikhangarok, nganaikhangarok wui athishurda tuiyanna ngaikakhamei, pākhamei, hi leipapamna. Chānsam sāda Tangkhul tui eina Shepshi tui hi tarākha ngateingaroka, chiya Tangkhul tuiva Tibeto-Burman language family sāhaomana, kala Shepshi tuinava Indo-European language family. Chiwui vang akhonbing, tuipā kasem ara, kala tuipeng kasem ara, hāngda khalei hapta leira da khalei, tuipā jiakha word chili hāngda khalei, tuipeng jiakha sentence li hāngda khalei ya. Chieina Tangkhul tuiwui vowel, ya. Hi Shepshi tui kathāliva maleisāmara da. Hindi kathāliva la maleisāmara, kala khonyuila, khonyu jiakhava tone, tone hi hāngda lei. Ai, kashap eina da ara English term, technology da technical sālāk sālala, nje pai sālala, chieina khonyuida, tone khonyuida, nje pai, jingko pai sāna. Chieina khonyu maleimana, Hindi kathāli, Shepshi tui kathāli, intonation khonrāva leisālapai, leisāra. Khonrā jiakha intonation yang, style of intonation hiva vākapai. Kathāda tui athishurda. Kha khonyu hiva katongali maleimana. Ishi Tibeto-Burman languages bingli lei. Indo-Aryan kathāda samphangmana ya. Kala Shepshi tuiyan ithumna, akhana Shepshi tui Hindi kathāli ya, consonant leida khalei. Ithum Tangkhul tuili leisera machipaimana. Athumwuili khalei chi ithumli maleisāma. Ithumwuili khalei chi athumli maleisāma, vice versa ya, thāda leingaroka. Shepshi tuiyan chi ithumna saklāk eina tamra. Maningla, Shepshi grammar ya, thāda, khila sangmeipai, saklāk eina tammei. Chihon kamaina Tangkhulwui tuiyanla saklāk eina, kala saklāk eina tamsi kajiya, reisangshun haira kada kahāng mangmira. Ya, ithum atam hi shurot kahai thāli, aja hi ina matailāk eina mashungkhui khangai khani kathum phenrum haoka ya. Tangkhulwui vowel kathum ina nathumna Evezulu magazine da TBCI na kaphong lairik akha leiya. Chi kapā samphangakha arui Tangkhul Tuitamda every edition li zangmida leiya. Chi, chili lakha ungpam, athāda samphangakha kapā, pāmilu. Hila Imphal liva Tangkhul hi tamkhavai apong leithuda, athumna hi suggest sāhaida, chila rāngarumsangli. Chieina chilila kha ina discuss sāmikahaina chang, vowel kathum, jiakhava a, u, chieina a, ithumna khare thotli khareli, a, shapshiwui, shapda taina pāhaokida a, a da pāya, a, a, v da pāsai. Kha ara hi mashungkhuikhavai sāsa, ithumva control da athishurda pā, khikhala sāsāhaokida Tangkhulwui leida khalei apongli eina kapā sāhaokida, a, a, u, ya, hi mashungda shichin sāngai. Atungli kakham, azingli khamda khalei, hi kham phāphāda khalei maningmana, shichin phāphāda khalei maningmana. Chānsam sāda ina, kha, ya, chiakha tuipā akha leidalei. Kha, jiakha atungli khanlaga tuipā akha shoklei. Khu, jiakhava azingli khanlaga tuipā akha shoklei. Hi makhanthurakha, atungli azingli makhanthurakha, tuipā akha ngasai, kha mangasāhaowa chang. Chieina makhanlala pātheiya, theishapa, machihaisa, shokrāda khalei khanuithotbingli chang, athumwui vangla phaningmisa. Athum, ithumna kapihaida khalei hi tuipā kachina. Chieina aruiva tui hi shimān mamān ngasakda leihaokida chang, letter la shimān ngasak mamānda leihaokida. Hi athumna thuikharar tharan control, ya, pronunciation hi yonda shichin thuihaipaishina chang. Ram kachilila ram chi thikahai leikapta lei, achu kachilila aja, achu da pāthuikahai chang, chi leikaphaira. Ina khararthot atamliva technology kathā hi, aruihonwui reikasang thāda maleisāthuda, typewriter eina namkasā atam sāhaokida, mavākapai tarākha leisālapai. Kha arui atam hiliva technology advance sālāk haira maningmana. A, u, khansangkida masatmana. Nawui phone ra, nawui smartphone li pailāk eina khanpai. Chieina khonyuila chuksang, khansangpai shunaira chang. Chieina hi mashichinthura kathāra kha, hi mashichinthura kha kapāla pāshimana ya. Kashimānla vowel bing hi kashimānla shimānthuihaora. Aruiwui monophthong vowel, diphthong wui mavāthusa, vowel shini leida khalei hi, Tangkhulwui vowel shini leida khalei hi, shepshiwui thāda phangā sāthuihaora. A, u, makachuk tharan, makakhan tharan ya. Kala pailāk eina tui shimān mamānthuihaowa. Vowel hiwui maramli pheirumda leilakha, hila ngarumsanghailāk haowa. Ithumwui social media hi influential sālāka. Aruihon social media li samphangda khalei, kapingarokda khalei hi ithum, ishi, chili, kito, khonchotliva Tangkhulwui eina pālaga eshi da pāshokhaowa ya, ithum, eshi, hithāda kapingarokda lei. Khararnao san khanaina tamdala hithāda shichinthok haira ya. School lila, exam lila, porikha lila hithāda kapingarokthok haira. Ina hāngngai pava aruiwui chi i chi hi, Tangkhulli eina hānglu i china, shepshi tuili I ya. I wui replace sākahai, I hi replace sā English wui E eina, Tangkhul tuili A chi, china ya. Chithāda kapingarok haikha naodava, i hila shimānthuihao kaji. Atui khangateiliva hithāda shichin sālapai. Kajipava athum arui Meitei kathāliva, ashiva Meitei mayek mathālāk eina lei chang. Kha athumna Roman script eina kapi atamli i eina kapi sālapai. Ithumva Roman script hi shichinda khaleina, hi ithumwui atuina da shichinda khalei, ithumwui script na da shichinda khaleina. Chieina ithumwui matuida khalei akhon hi eina kapida leihaokida hi mayonpaimana, athumwui chi, mashitluisei. Athumwui chili, athumwui tui kapida leiakha chithāda kapisei, kha ithumwui kapi tharanva mashunmik kahaina, hithāda kapingasakngai. Hikathā eina vowel bing hi suitā mamān ngasakda khaleina. Imaram tuiva, imaram tuili samphangda khalei akhon eina kapi kashok ngasāhaokida mashunmik eina kapi ngasakngai kajina ya. Tui akha leihaiakha, athang hānghaola dialect or variety, iva variety da shichinngaiya, leiphalunga ya. Geographical differences lei, hina khamataiya maram sāda atui variety ngatei khangarokna da hāngda leiya. Ishi Tangkhul ram kaikhana U, V, Z, ya, akhon masamphangmana ya, chiwuivang ava avā jiakha kathāda hāng, awu awa jihai ya, chithāda samphangda lei. Chieina zingham jiakhava chingham da hāngthuikahai ya, leikhavai maningla, kala sha eina sa akhon difference makathei ya, maleithu kaji ya. Chieina khonshotli, khonshot mavākashung, mavākapai khalei. Laga shangrala jiakha sangrala da hāngthuikahai ya, chikathā chi, chiwui differences lei, ngatei khangarok lei. Ram kaikhana L eina R manatlaga shichinkahai ya. Thāda hirilaro jihai chi ya, chikathā, lākhavak jiakha pha, tha, kha, ya, PH, TH, KH, aspirated consonant akhonbing hi makhalei. Kala hypercorrection sālaga pali pha da hāngkahai, khi to, tali tha sāngasakhai, chieina kali kha ngasakngasakhai ya. Hithāda samphangkapai. Eina kala kaikai ramnava tuipā katanga akhon, NG, nga ya, ngali na ngasakngasakhai. NG nga onthuihao, ngacheingasakhao. Thāda kaphungton da hāngkha kaphuto da kahāng ya. Chikathā, chieina kota khuishok kahai ya, kota jiakhava tuipāli vowel eina atangda hai, consonant maleilui ji ya, CVC jila, kha CV mang hai ya, ithumwui tui tarākha leiya. Chieina katotlāk eina ji, kajili katotlāk eina da jihai ya. Hikathā hi leikapai, khamatuili kaji ho, dialectal differences leihaokida ya. Hithāda dialectal interference leisālala, ya, khamatuili, khonshotli interference leihaokida, ngateingarok sālala, ithumwui Tangkhul kachungkachāna shichinrākahai akhonbing hi ya, kapi changliva mashungda, ngaraichāda shichinsakngai. Hi hāngsanghaina da ngarumsangmida khalei ya. Kakhane sāda khonui hi meisaina mavāsālala, teomeikha hānghaowa, shamlāk eina khonui tui kaji hi akhon kachui khanem eina tui mayum chiwui kakhalat ngatei khangasak, ya, ngatei ngasakshapda khalei atui chili khonui hoya. Arui akhon kachui khanem eina tui mayum, ya, root word chili kakhalat ngatei ngasakshapda khalei atui chili khonui kahona. Khonui khaleiya atuibingwui vangva khonui hi matailāka ya, matailāk kahai akhon akhana. Tangkhul tuili khonui kathum vai da hāngda leina. Ithumna chithāda tamrai maningla. Chānjam sāda thei, thei, kya ho na? THEI, thei ya, kachi tui mayum hi kachui khanem shichinlaga kakhalat kathum shokda lei. Chiva Hi ungmeira, thei, ya, theida zatda lei, a chi theithuihaira. Akhana thei, theida lei, ya. Akhana thei, ali thei, ya. Thei, chi chili hāngda leina. Chili langmeida, ara, imaram tuiliva, khonui hi akhon, khangachei eina tui ngayung, chiwui kakhalat matei khangasak mang maningla, tuiyanla ngachei ngasaka. Awui grammar la ngachei ngasaka, chiya kathā khala jiakha verb wui eina noun khangachei atamli, khonui khangachei, ya. Chānjam sāda, kazing kummura, kum kaji hi khanemana. Ara hi verb sāda shichinda khaleina, ya. Ina noun sāda shichinakha kathāra, achi kum, kumda tuida shichinhaowa, ya, akhon chi tui ngasaka. Da hithāda khangatei, chieina khaksui, khaksuida lei jiakhava hi verb na, khaksui jiakhava noun sāda lei, ya. Chieina awon wonda lei, wonda lei ji, wonda lei hi verb na, awon jiakhava kachuiya akhon pa hina noun sāleihaowa. Chieina hi ithumwui vangva khonui hi matailāk kahai akhalāka. Kajipava, tuipa chili ana, tuipa chiwui akhawui kakhalat matei khangarok mang maningla, tuizālila, tuiyanlila, ya, ithumwui grammar lila, grammatical categories matei ngasakluida khalei. Hi khamataiya akhalāka. Chieina kakhaneli verb tui ngayung, ya, verb root wui eina reciprocal verb khangacheili, khonui khangachei, ya. Jiakhava nongmei kapda lei, jihaolu. Kap kaji hiva shoot, ya. Thei, nongmei kapda lei, jiakha just alunglai mid tone na. Nongmei ngakap ngarokda lei, jiakhava shooting each other, ya, ngakap ngarok. Jiakhava chiliva kachui tui khangasaka. Mi akha tukthuihaira, tukhaira, chi chi nemlaga hānga. Ngatukda lei, mi khani ngatukda lei, da reciprocal sāleiakhava mi, chithāhaiakhava chuikāda hāngkhalui ya. Kakathumali ithumna shichinchon kaji, ya, ithumwui tuili shichinchon kaji, reduplication, ya, hanluida, tuipa akha hanluida kahāng chi. Chilila khonui hi khangachei leiya. Khonui hi chāmsāda matui, ina matui jiakhava, matui, matui jida hāngda leiakha, marak marakli matui chi kakhalat mi maningla, reduplicate sāakha, matui, matui tui jida hāngda leiakha, marak marakli matui da kahāngna. Shao, shao, shao ji, jiakhava marak marakli shao jina ya. Kha ina matui tui jiakhava, matui tui jiakhava, morpheme, matui shon ji ya. Shao shao jiakhava, shao, marlai eina shaokahai. Chiwui kakhalat ningsaka, chieina hithāda, himangli maningla, compounding kathālila. Chieina tui ngayungli, tuinap rākhanap kathāli influence kasā chang, chikathā tarākha leiya. Chieina khonui hi ithumwui vangva hi tamlum kaji sub, kila chapter akha ngasai. Arui ina akha hānghaoga, yangngarumsa, lairik yangngarumsa jida lei yang, kaikhana lairik yangngarumsa da shichinna. Ngarum eina ngarum hiwui kakhalat katei hānghai, akhana ngarum hina together, ngarum hinava addition, add kasā yang, chieina aniwui kakhalat katei ngaroka, chi, chila tharmingai jina. Arui mayā kachit, ithumwui spelling issue leida khalei. Hi khonui makachuk, makakham eina tarākha rai. Hiwui apong hiliva tarākha mahāngluiga, kha Tangkhul Literature Society nala hiwui vang saklāk eina machukngarumlaga, khonui hi khanphok khavai or chukphok khavai ngarānda lei. Nathumwui khangachon, nathumwui khangatom chi ningchāngna. Kakathuma sāda tuinap hi, tuinap jiakhava, bound morpheme bingli hāngda khalei ya. Tuinap hi imaram tuiliva matailāk kahai. Ayur akhana mangāli, maningakha khanukli khanap leithuithuiya. Khanukli kachungchangna case marking kathā, ithumwui tense and aspects bing chang napkei. Mangāliva aruirui negation kathā ya, chieina nominal form, nominalizer or deverbal form dala hoiya. Hikha arui ithumwui nominal form khawonva hi, ka, kha, hili hāngda khalei lei. Hikathā hina mangāli napkei. Prefix eina suffix ya, affix, tuinap jiakha affixation li kahāngna. Chieina Tangkhul tuiwui descriptive phonology, ya, descriptive phonology wui athishurda ka hi katharan napra, kha hi katharan napra kaji tharzā eina leiya. Aruiwui tuingayungwui khare akhon, tuingayung akhawui khare akhon hi kharitta akhon sākha, kha napra ya, jiakhava mang, mang jiakhava M hi kharitta akhon sāya chang. Jiakha khamang kaji china. Ra kaji hi R akhon hi kharitta akhon sāhaida kha napkei. V wui akhon hi kharitta akhon sāhaida kha napkei. Chieina khamang, khara, khavā kaji china. Kala tuingayung khare akhon chi khangabenga akhon sāhaiakha ka napkei. Chiva P, P khangabenga akhonna chang, T, TH, tha hi khangabenga akhonna, S or sha, sa akhon hi khangabenga akhonna, chieina hiliva ka napkei. Hili thāda phap tāmeikhavai akha hāngke, question sāpai hili chang, khiwuivang eina kazā da shichinhao. Hiva Z sound hiva kharitta akhonna. Chang, atui khangateiwuiliva. Okay, English kathāliva Z sound hi kharitta akhonna. Voiced consonant na, maningla. Kha Tangkhulli hiva eina ka eina shichinhao. Historically, ithumna manā khaung tharan, ya. Pettigrew nala mathālāk eina mention sāi. Tangkhulwui Z sound hi cats, ya, cats wui vākatanga TS, Z sound ya, Z, chi ngaraichai, kha ara chiwui shepshi tuiliva equivalent Z sound hi maleithuikida ana Z eina kapimi jina ya. Chieina aruiva ithumna khikhala atui ara Tangkhul tuimang maningla shepshi tui matui, mayang tui matui, khangateiwui theimamān Z sound akhonva theihaomo, manipulate sāthuikahai ya. Chieina kazing, kazing kaji chi, kazing kaji chi, kazing sākahai ya. Chithāda ngachee mamānda khalei. Chieina akhala ngahānluipai, thākha kala kaji hi khiwuivang eina, ka eina kha hi khanap hi khiwui verb bingmangli maningmako. Phonology mathā eina follow sāli. Thāda ya, atui akhawui khamathā kaji chi. Kha khiwuivang eina tui akha khanili thāda yonhao khala, ya. Kala kajipa hiva, la L hi kharitta akhonna, voice consonant na. Khiwuivang eina kha hili kha manapla ka naphao khala. Rākhang ithumna nguiphok haina, ya, shichin yonphok haina. Khararnaobingwui kapikahai lairik ya, aruiwui Doctor Shimringamwuili tarākha leidalei. Awui chilila phei phayang tharanva kathāda samphangrao. Khala da shichin sāra. Ya. Ngacheimān ithumna shichin yonphok kahai kho hi ya. Chieina khala da shichin sāi. Ara hi ithumna da shichin khareoda tuila phonology, Tangkhul phonology sāzāphok kahaina ya. Eina kaikhana kathāda shichinda lei, kathāda matuida lei, khakapi, ya. Ara hila transition ko hila nguiphok kahai, yonphok kahai, haphokli kahaina, kala mang maningla. Kala khakapi, khakazā, shichinphok haira. Chieina hi kathā hi mashungkhui ngasakngai na. Atui khangatei athishurda Tangkhul tuila, tuili hāngkapai, tarākha shepshi tuili, tui kathāli mathāda, harzakta, makhalattapai, translate masākapai, ya, leikapa. Kala chi honkam eina shepshi tui, atui khangateiwui eina Tangkhul tui harzakta makhalatkapai leikapamei. Ithumna chānsam sāda shepshi tuiwui verb bing khuisa jiakha wash, carry, open, close, hikathā hi Tangkhul tuili shichin akhava subject chiwui, object chiwui, ya, sentence tuikhur, tuibeng chiwui, subject to object chiwui athishurda shichin. Ngatei ngateida shichin. Chieina wash your face jiakha amai ngataplu ji, ya, wash your hand jiakha apāng ngachiklu da hāngda lei. Wash your hair jiakha sam yaolu. Verb chi arui object chiwui athishurda ngatei ngateida shichinna. English liva akha eina shichin sālapai, ya. Chieina kachon ngasulu, ya. Wash your clothes jiakha kachon ngasulu jiakha. Wash your dishes jiakha khangphui pheolu, ya. Khangphui khamphang pheolu da. Chieina carry wuila kathāda leiluida lei, let me carry it, thāda, arui ithumna carry jiakha kathāda, ya, ina phungga, mong ngateiserlui jila, ya, object chiwui athishurda, ina ngavāga, ina vāmga, ina ngapiga, ina chichangga, ina tongga thāda, hina khi chithei ngasakla, ya, langmeida sister jihaolu, ya, brother jihaolu. Ithumna kathāda shichinra, achon, azarva, akatuiva, ya. Mi iwui gender chiwui athishurda, ya, ili rarkhamei, nganuikhamei athishurda, ngatei ngateida shichinda lei. Chieina chili langmeida ram kaikaiva amei achon kaji khani kathum sāda khailui, chang amei achui achei dala, iram kathālila chikathā chi leikapamei. Chieina hina kachitheiva ithumwui ngashanli nganailāk kahai, ya, ithumli ngashanli nganailākda leida khalei tuipābing, verb bing hi shānglāka da theikhui ngasaka. Chieina ithumwui, thāda, iram tui hi, Tangkhul tui hi chamlāka da makhuihaisa. Ina ram tui khangatei chi kakhalat tharan, tui chi masamphangzak kahai chi masamphangthuda makhalat kapai kasak tarākha leisāra. Chieina iwui ram tui hi mazannao ka da kaphaning yang ithum khalatta ningsuida khangasak. Thāda chi leishuni ithumwui ya. Kha arui ithumwui culturally differences tarākha leihaokida ya, masamphangrar athumwuilila chithākhamei lei face sāpapam ithumna Tangkhul tui chi English li, latli tui masangkaphang ya. Eina Tangkhul tuiwui akhon maningsālala, ram kateiwui spelling wui eina athishurda matuiki kajina kaji hila yonda lei. Borrow kasā hiva ngatei, loan word hiva ngatei, ya. Chiva sāpai khalei, kha ithumwui akhonli malei, chānsāda arui shichinda khalei, bha, dha, gha, shepshi tuilila mangavām kho. Hi ashi vocabulary la mazangmana. Kha ashi dictionary li ashi vocabulary kathāda shichin, khi tui samphangda khalei aruiwui akhonbing chi khili borrowed words mang, Hindi kathāwui, Greek kathāwui, ya, athum Germany wui. Hi borrowed word maningla ashiwui native language liva maleimana. Kha ishiwuilila makhalei chiva, ithumna atui chi, tuipā chi, borrow sākhuida leiakhava shichin khalei sā. Kha makhalei akhon chi, athang hāngwuila tone, arui khonyuiwui problem na da hāngngaira chang, khonyui chi solve sāhaiakha phākahaina chang. Kha ara khonyui chi masāranglala, ithumna akhon spelling makhalei chila phāsangkhuilaga shichinda khalei chiva yonlāk kahai yang, mayakachit makhamashungwui eina, jiakha spelling makhamashungwui eina, tui akhawui khonchot, pronunciation yonngasakda khalei. Tarākha yonngasakda khaleina yang, miram tuili sakmeida khuikahai, ningchāngmei thuikahai, chitharan imaram tuiva shimānmamānna. Matailāk eina Imphalli kala ngaili leida khalei ramnaobingna shichin thuikahai, shichinlāk kahai tuipā akha khani hāngsangngai, me, ina khararchan sālala me jilala athumna hameng da na response sāya. Moi hameng shāngaira, oh, me va jiakha, oh, hameng da. Chieina kashā kashā phap tāda leidala. Kha ara ithumna mati kashokpaliva chi mashichin ji chang. Ina me da shichin thuikahai. Shakshitili kathāda hāngna thumva. Heikru jida leida ya. Heikru pa eina shichin thuikahai. Vanaliva nganu, nganu da ya. Leiya, iram tuilila leilākda lei. Kha shichinmilāklu ya. Chieina anilila ina theiakha, nene, nene da shichin thuikahai tarākha leida leiya. Ithumwui nganai tuiva nganaishun kho, ini ram tui hiva geographically nganailākda lei da, sāda mangaluira. Kathālala iwui pa hiva notkhai phunglaga aram tuipa chi, mi ram tuipali sakmeida khuithuikahai. Aram tui chi matuida leiakha mathālāk eina matuisa. Kha iram tui khamatui tharan, mathālāk eina matuikahai sāsa chang. Atui kashimān tharan kachichāwui ngashan shimānngasaka. Kachiya ngashan eina atui hiva akhamei chang. Imaramwui ngashan chitheika jiakha atui hi tamchithei phalungra. Ithum mang matamhaisa, laga arui chachur katei, yang sotnaobing, katamnaobinglila katomlāksa, athumlila rātamkhavai, MI la rātamngasakkhavai na, ithumna Manipuri arui Meitei tui matamda khalei thāda, athumlila Tangkhul tui tamkhavai katomsa. Hila reikasang apong akhalāka chang. Tangkhul tuili mayakachit machāna kachi, yang jiakha spelling issue leida khalei, word boundary maphākakhui, tuipā akha khani yonda khalei, shichin yonda khalei, kala khamatuili khonyui tone mamashungna kachi, hikathā maningla khangateiva yonlāk kahaiva maleimana ya. Makhalei tuipābing chi tui khangateiwui eina athang kahāng thāda thuipaiya, kala semla sempaiya, coin sāpaiya, semkhuipaida lei ya. Chieina kha leida khalei, aruirui leida khalei, awo ayina shichinra kasā lei kasābing chiva mashimānngasakhaisa ya. Akhonbing runo, tuipābing runo, hi katonga hi mashimānngasakla ithumna shichinsa. Thāda ithumna phāri theilāka, preserve sātheilāka, phākhari mang maningla shichinla shichinsa kajina, ina hāngkhangai va va da. Okoli sāngai kha, phāri mamai kha va khi sāpaiura ya. Kha shichinda leiakha mina khila sāmamānra. Mayakachit hi mashungda kapihaira kha, naothotbingli, naothotbingla honkam eina thuimatui rāsāra. Ithumna yonda kapihaisākha, chili khanuithotbingla thishur kapam. Chieina hi eina tamngaisāsa, naodala, hithā atam opportunity samphangakha thukmeida discuss sārāsa, chi hi hāngkhangai. Ningshilāka.